Oga driver, you dey go? Yes, I dey go now. But you go book me first o. Book? How? Oga, make you carry me joor. You dey go abi you no dey go? Talk. Okay, no wahala. Oga Sabinus, Oga Sabinus, oh, e too sabi oh. Oga Sabinus, oh, Oga Sabinus, oh. Hey, Oga, give me my money. Thief, thief. You're welcome to Sabi Ride. We'll drive you to your destination. Now, where this customer kwanu now? Eh? How can you bring me to this kind of quiet place? You're not answering call. Oga Sabinus, yo. Which kind thing be this? Ah. You dey think say you dey wise, Oga Sabinus. Driver don arrive. Passenger is 6 minutes away. No be me suppose dey 6 minutes away? Na me book am, abi na she book me? So so palaba. Oga Sabinus, yo. Oh God, this taxi business, God, can I really continue? Where you dey kwanu now? Ah. Ewo. Well, I'm fine o. Madam, well done. Man. Well done. Na you be Sabi Ride? Yes, na I don dey wait you since now. Ah ah. But na Camry I see for your app. Yes, the Camry get issue. The tire burst. So I carry am go there. They no fit see that tire. Now I come carry this one, come pick you. Na still motor, e get four tire. You sure say you no be kidnapper? Kidnapper dey wear tie? Oya na, make we dey go. Enter na, enter. I don waste time. Hey. Well done. How you dey now? I dey alright. Oga driver, before we start, I dey go plenty places like this o. Which one be plenty places? No be only one place I dey go. Na why I say make I tell you first. Madam, where exactly you dey go? Which one wey be say you dey go different places? Eh? If you wan go different places, you book flight now. Oga, you just start this your driving work today. Why you dey talk to me like that? I'm sorry, but I must say you're beautiful. Oh, na why my customer dey rush me now. You get customers? So you no dey see all these things? You no see all these things wey I dey sell? Now I dey sell, I get customer now. Wetin you dey sell? You no dey see? Oh. Abeg look front o. Okay. I see. You do ashawo. Na your mama be ashawo, no be me be ashawo. Sorry, prostitute. Sorry, hook up. Oga, abeg make I pick my call, abeg, abeg, abeg. Sorry. Hello? I'm coming now. Why you dey disturb me with call now? No worry, I will see you soon. I will see you soon. Yeah, I'm close. I'm close. All right, all right. Oga driver, abeg fast, abeg. My clients dey wait. Okay, the thing hold the man. Ah, you hold am o. You no dey easy. Oji ninja. Chai! You say, okay, na, okay, you dey help men dey cure. Na me be their doctor. What do you expect? Na me dey cure their body pain. Na now you dey, na now they know your work. Oga, no pass the hotel. We don almost reach o. Calm down now. If I no know how much hotel again. No be there all of una dey go. So you sef, you dey go there? You don see me there before? Na wow. All this driver. So if I drop you for there, wetin again? You pay me, abi? The trip never end o. Ah, wetin happen now? No shout for me. I tell you say I dey go different places today. So after that hotel, you dey carry me go another hotel like this. Madam, I no go waste time. Wetin you and hotel get? E no concern you, na hustle I dey hustle. Abi dem sign you? Ambassador. Oga driver, face front, no go see. Oga driver, I no go pay you o. You dey find my trouble o. How one girl go go four hotel in a day? Wetin dey happen? If you just find work as waiter now, make you know say na hotel you dey dey morning till night. Wetin you dey go find for hotel? One hotel, two hotel, three hotel, four hotel. Ha! Chineke bekwe o. Oga, we don dey close to the hotel. Abeg, park. I go park for their front. Abeg, no waste my time. Ah, this guy should calm down. Why is he disturbing me? Ah. You dey owe am? I no dey owe am o. Wetin come dey rush you now? Make I go satisfy am, I dey come. Oh! Na wetin you dey work? Oh. Abeg, I no go waste time. I dey come back now, now, now. Okay, na quickie? Na quick, quick. Oh. Sharp, sharp, I don come. Yeah. Oh. Na which kind? Ah, ah. I for collect my money o. Say na quickie. Quickie dey reach 1 minute. Quickie no be kpa, kpa, kpa. Don finish. Where this woman come go? Madam, eh? Enter now, make we dey go. Oga driver, I don come back o. And now you waste time o. I no waste time. Na sharp sharp now I go do. I no waste time o. Uh-huh. Which kind quickie wey be 10 minutes? Dey go, you too like talk. That hotel wey dey close to that estate. Wetin do am again? Oga Lee, abi na wetin be the name sef? Na there I dey go like this. I tell you say I dey go plenty places today. Hotel again? No, no, Oga, no try shout for me. I no be your pikin. I don tell you say you dey carry me go different places and na money you go collect. Wetin you and hotel get? E concern you. Wetin you and car get? Your house dey pursue you? Madam, hotel, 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 hotel. The name na Ogili, abi na Oga Lee Hotel. You even know the name. You dey go there too? You sef, you be customer, you even know the name. I dey see when una dey through film, vom, vom, vom. Agbe, na there I dey go. Where married men dey plenty. No wahala, if I reach, I go stop you. You go see your money collect. Madam, your money dey read o. Your money dey read. I no wan hear rubbish when I reach o. Abeg, my customer dey come here. Abeg, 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 no shout. Another one again. Hello? Yes, yes, I'm just 1 minute away from you. I'll see you soon, please. Stop shout. I'm coming now. I was doing something at home, but I'll meet with you soon. Oga, im dey come. Sorry. No, na my driver dey talk. Abeg, just calm down. I'm coming. I'm already at the gate. All right. Yeah. See you soon. Yeah. Yeah. Ah, shey I tell you say make you interfere for my call? No dey vex. Which kind disrespect be this one? I dey help calm the man down. Madam, one. I dey come. I no go waste time. Sharp sharp, I don come back. Success. Sharp sharp, I dey come. So, yeah? God, abeg o. See wetin only one person carry. Na why this my business, I dey focused. I know what I'm chasing. To be the biggest driver in Africa. Big boy. I cannot be doing driver, come dey look woman. Na why you see me say, as I dey waka sef, I dey look this side. I'm not looking towards her. I know what I'm aiming in life. I know my motives. Now make this girl come, abeg. Yeah. Okay. Yeah. You see, I say I don come back now, now. I no waste time. E be like say na 1 minute man. E no even reach 1 minute, na seconds. Hey, dem still dey? Ah, dem dey, dem plenty o. Oh my God. I like am make my work dey very easy. Sharp, okay, sharp. Na prayer. Na my prayer be that o. Make men no dey last. No worry. You go enter person hand one day. Bet me. Which kind prayer be that one, driver? Watch out. No, which kind prayer be that one now? Watch out. No worry. Body go tell you why. Which kind bad luck driver be this one like this? So na my house you dey carry me go like this? Your house? Eh, okay, una dey get house? I think say na hotel una dey stay. If I say I no go pay you now, dem go talk say I do bad thing. Sorry. Ah, I don calm down. Oh. Madam, your money dey increase o. I say make I tell you. Your money dey increase. See am. You say where you dey go now? Abeg, carry me go Unity Estate. Unity Estate, make I put am for map. You like, write am down. Madam, you know say aside this your business wey you dey do, e get other business wey you fit dey do now wey you fit dey use dey make money. You no know? Now you never make money. As me I dey like this, ah, aside this my driving business, I get a very legit trade business wey dey pay o. Eh. Yes na, the name na Auto FS. Auto FS. Yes. Madam, with this user-friendly platform, as you see OctaFX so, you fit dey withdraw and you fit dey deposit funds because OctaFX get a very good payment option wey you need to understand. Yes. OctaFX go make the investment part of your life to stand strong. Are you serious? Yes, sir. And as you see OctaFX so, e dey incredibly safe, and all your investment dey safe. Nothing to fear about. For this country? Na me dey tell you. Because one thing you need to know be say financial stability is about educating yourself, and na one thing wey OctaFX dey teach you about. Wow. Yes. With their YouTube link, if you just join, e go give you educational materials wey go fit teach you everything wey concern trading, the in and out, so that you no go make mistake as you see OctaFX so. Eh? Yes. You fit even download the app now. You go see am with your eye. But you sure say na legit? Legit trade platform wey I dey tell you about, na im be OctaFX. They even get team of experts wey go fit dey answer question for you, and customer service wey dey always available to dey give you guidelines on how you go trade. Wow. Very, very fast. No be something wey be say they go leave you make you dey suffer, no. Dem dey there for you always and available 24/7. Wow. Yeah. That's good. Madam, just know say by choosing OctaFX, you are taking control of your financial future. Really? Yes o. OctaFX no dey tell you say make you stop this business wey you dey do o, no. You fit still dey do this your business, still dey do the OctaFX. All join. E go dey help you dey support your life dey go. Yeah. The main thing, make your financial life strong. Na im be the aim of OctaFX. OctaFX. Yes. Oh yeah, I go download the app for my phone. So, madam, make you download the OctaFX trading app today so that you go continue your journey towards financial confidence. No wahala, I go download am. You don try. Yes. And one thing about OctaFX, madam, e dey make investment part of your life. You go just dey invest. You know say me, I be investor before. Eh. But e get the way wey things come tough. Na why. Before. Yeah. But now OctaFX don bring me back. And one thing with OctaFX, e dey support smart investing and studying. You need to dey study so that you go dey know wetin dey happen. Wow. Are you serious? Yes. Abeg, na Unity Estate I dey go. Yeah, madam, no. Ah, madam, abeg o. OctaFX no dey support money making o. E no dey support all those money doubling, no. E no be those kind things e dey do. Eh, I don hear you. Abeg, yeah? Madam, I say Unity Estate. Unity Estate, oga. No carry me pass my estate. I put am for map na make I check am. And you dey ask me, you dey for map, you dey ask me. Oga, we don dey close. We don dey close, we don dey close. OctaFX. Inside the street, abi? Yes, yes. Okay, no wahala. Ehen, just park me for that place. Make I enter the street so that I go cross at the main side. Oga driver. Eh? Stop me for here now. Where you dey carry me go? Calm down now. You dey, no, just even try shout for me o. Which kind of rubbish thing be that one? I be your pikin? Oga, park me here, jare. Ah, no money I go pay you. Ah, who be this person? Oga, move the car. Dey go, dey go. Madam. Dey go, no park me for here again. You dey see mad woman dey hit your car. Dey go now. Madam, who be this? Ah, Oga, open now. Why you dey whine small small like say? What's wrong with you now? Are you okay? Why we hit my glass like that? Na me you dey curse? Eh? Because say you carry this ashawo. Abeg, get out. Husband snatcher. Winch. Wetin I wan snatch for your husband? That poor bastard. See this yeye girl. Oh, na your brother, abi na your sister. Una dey gang up to join my husband. Me? Dream am, you. Abeg, dey go. Driver, drive this motor. Ah. You, Oga. Dey use me play, abi? Run o. Madam, what's the problem? If this guy no come down for this car today, eh, you go see wetin I go do. I go burst this windscreen. Madam, abeg o. If this ashawo no come down now, I go break this windscreen. Madam, please, please, please. Tell her make she come down. I'm just a driver, please. You don't need play. Ashawo, sorry, auntie, come down. Come down. Who you dey call ashawo? Sorry, auntie. Come down. You dey mad? Na your mama be ashawo. No ever in your life call me ashawo again. Tell her make she come down o. Una don put me for middle of problem o. Madam, come down and face your problem, please. This ashawo. Oga, if you don't do good for him, come on here. If you touch me, I go kill you. Come. I go kill you this afternoon. Be like say you wan die before your time. I go kill you. Nazareth. So I never collect money for this thing wey I drive this girl. God. How? Which kind Father everlasting King of glory? If taxi business is not for me, talk. Oh God! Huh? No collect money. Hotel to hotel. This kind thing, me I don tire oh. Me I don tire for this kind thing. Which kind of thing be this? Only thing wey I tell You be mumu, you call other people mumu. They never show you say you be mumu.